Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai. Da·alni video-de anga na·simangna ia Elon Musk Starlink project-ni gimin ia video-ko tarietenga. Haida saobarangde ma·sigen aro saobarangde ma·sikujaenga. Uni gimin, iani gimin on·tisa talatna gita ia video-ko tarietenga. Jekon mija salni bako ba una skang na·simang salgio nikangaha, ian aski dake, riting riting dake re·angengachimo, iako na·simang nikangaha aro bang·arangan viral-ba ka·aha. Saobarangde haida jajrengnaba dongamo, iara mai bostu niming. Jekon na·simang nike salgio nikaha, iara Elon Musk-ni Starlink project ong·a. Iako SpaceX-ni gita develop ka·aha. Emergency-ni somairango iako jakkalna gita aro 54 countries-rango ba a·songrango iako jakkalenga. Starlink project internet gita kam ka·a, je biapon internet dongja, broadband dongja, ua biapo ia Starlink project internet-ko sokata. Aro ia internet 5G-na baten bilongen speed ong·a. Jerangan 5G-na bate speed internet-ko nangengachim uamang jakkala. Ia Starlink project-ni satellite-ko space-ona ge 1000-na baten watatman·aha. Aro ian 2019 iako launch ka·achim. 2019-nin watatenga. Na·simangna nike gitchamgipa video-rangko iano anga screen-o da·o mesokatenga. Iade da·oni ong·ja. Bilsi 2 ba bilsi 3 skangrangnin iako nike watatenga. Na·simang ia gitchamgipa video clips-ko nigenchim ong·ode, ian apsan dakgipa satellite-ko niken, jekon bang·arangan chanchienga, aski dake re·angengamo salgiona riting riting dake. Bilsi 2 ba bilsi 3 skangrangonin indake watatenga, indioba haida uarango bang·arangan nikjachimkon. Saobarangde nikengen, indioba ua somoio bang·e nike YouTube-rang famous ong·kuja, aro technology-rang dakple advance ong·kuja, bang·arangan ma·sijamo. Ia internet bilongen costly ong·a, emergency-ni somairango jakkalbata aro je biaprangon internet man·ja, broadband man·ja, ua biaprangosa iako jakkalbata. Indakemang iani japrakni cost-ra 7425 ong·a. Iara normal-san ong·aia. Indioba jerangan heavy use ka·a, equipment baksa use ka·a, uarangnade 37400 ong·a. Iani cost ong·a, bilongen dam raka. Ia Elon Musk Starlink project-ni internet-ko ge 54 countries-rango iako access ka·enga ba jakkalenga. Bilongen expand ong·aha, haida aro mikkangchiba bang·en iako jakkalangkugen. Starlink project-ni internet-ko na·a a·gilsakni je biapoba dongbo, je country-oba dongbo, iako na·a jakkalna gita man·gen. Online process-rang donga ba register ka·ani dingtang nike process-rang donga, uako na·a register ka·e ra·na gita nanggen. Aro iani damde bilongen raka na·simangna da·o aganataha. Indakemang da·ode ia Elon Musk-a sawa ong·a, iani gimin on·tisa na·simangna aganatna. Bini bimung chong·motko Elon Ravi Musk ine agana. Bia saksa businessman aro investor ong·a. Aro bia SpaceX-ni founder, CEO, engineer ong·a. Bini dingtang dike found ka·giparang donga, jedake ia Boring Company-ni founder-ba ong·a. Saksa bilongen dal·gipa businessman ong·a. Aro bia Philanthropic Musk Foundation-ni saksa president-ba ong·a. Mija salni bako ba una skang na·simang salgio nike niksoengenmo. Ian aski dake riting riting nike salgiona bilangenga. Aro bang·arangan iako nikemang haida first time nikenggiparangde aro iana skang ma·sigijarangde ia ong·ja dake chanchinaba donga. Iara mai ong·engaha, nikronggijarangko nikaniming chanchinaba donga. Iarangko nikani gimin kenna gita nangja. Aro maina iade ge·sa technology-san ong·aia, an·chingona internet-ko sokatna gita. Nikeming nisoenggipa sakantikon mitela.